Wah, beresik, buset. Eh, kayaknya mana sih, Pak? Ada orang berantem, bukan dipisahin. Gitu, gua lagi gendangin. Apanya kali? Berantemnya duit nyamber. Kayak ikan mujair. Apa tuh, Pak? Ya. Apaan tadi? Nyamber. Udah aja sama lu. Gak harus pelan-pelan nyari. 30.000 gua ngeliat. 30.000, makasih, Pak. Take control. Eh, Bang, berhenti, Bang. Nih ada apa-apaan, Bang, dobrak-dobrak di tempat juragan saya, Bang. Eh, kalau kemari beri salam dong. Gimana saya pengen ngucapin salam. Saya baru aja sampai sama si juragan saya, Bang Nasrul. Abang mulutnya udah kayak ibu warisan. Bang, buat abang kalau kedatangan saya memang Nasrul sama orang tua sama rombongan yang kagak ngenakin jaki abang, cangking sudah cangking apa semuanya. Sebelumnya saya ucapin dulu, Bang, assalamualaikum. Nah, kebetulan ini orang Islam, Bang. Bang, burung dara di atas papan. Yang ini nongkrong makan tape. Eh, siapa saudara di depan? Ya rombongan Bang Nasrul bang pada sampai. Eh, tukang jamu, ini kenceng, Bang. Oh, kedodong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong, Bang, abang bukain pintu. Lo kira aku bantu, lo mau ngapain pintu? Bang, kalau kata orang Jakarta, eh ada abang tentunya ada noni. Eh dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu soal rombongan datang dari mana, mau kemana lewat kampung juragan saya, Bang, kudu permisi. Wah, jadi begitu aturannya tuh, Bang. Bang, kalau kata Bang Nasrul bilang antek-antek anak keramat pohon di di Kalimati. Artinya? Saya datang ke Bang Nasrul sama rombongan dengan segala hormat mau sekiranya abang terima, Bang, dengan senang hati. Oh, jadi abang jauh-jauh sama Bang Nasrul datang kemari mau diterima dengan senang hati. Kurang lebihnya begitu, Bang. Bang bilang ke Bang Nasrul, Bang, eh makan ketupat kita hati jangan lupa sebelum tahunnya. Eh kalau Bang Nasrul udah datang kemari, saya pengen tahu, Bang, maksud serta tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Nasrul sama orang tua sama rombongannya datang kemari. Lalu ngapain udah dikirim gimana? Enak aja Bang kalau ngomong. Bukan cuci piring, Bang. Tenang, Bang, kalau abang nanya saya, abang salah orang, Bang. Bukannya saya mau dapetin Neng Umi, Bang. Siapa? Tapi Bang Nasrul yang pengen dapetin, Oh, Bang Nasrulnya. Bang Nasrulnya. Coba abang tanya sama Bang Nasrul Bang sendiri lah. Nasrul mau ngapain, Bang? Mari, Bang. Oh, Bang Nasrul mau ngapain? Mau nyuci piring apa ini? Buset, Bang Nasrul mau beneran. Kalau kata Bang Nasrul mau besan datang kemari, dapat buat dapetin hatinya Neng Umi. Bentar dulu, Bang Nasrul ngomong-ngomong kakinya gemeteran, Bang. Biasa aja. Tenang aja, Bang, tenang aja. Bang, kalau kata Bang Nasrul lantaran Neng Umi, Lantaran. ada siang, ada malam, ada kurang lebih pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran Neng Umi yang cantik dalam, nggak bakalan ada Bang Nasrul yang ganteng saya kemari. Buset, Bang. Udah ganteng deh. Eh, Bang Nasrul, jangan lupa punya ya, tapi saya rusak bawa kuncinya. Eh, kagak salah Bang Nasrul kemarin, tapi saya nepo Umi udah dia punya gua. Wah, gimana Bang Nasrul? Rasa-rasanya Neng Umi udah punya nih, ada plastik nih kayaknya nih. Gimana Bang Nasrul? Bang Nasrul jangan ngasih ngenges aja. Ini perempuan ente, Bang, diambil. Lanjut, lanjut. Hah? Sikat. Masa abang dapat perempuan saya yang sikat? Bagaimana urusannya, Bang? Buset, Bang, saya gimana orang bayaran? Terus kita kan, Bang? Apaan, Bang? Waduh. Alhamdulillah, syukur ya. Kalau ada lagi tambahin lagi lah. Udah. Mau 5.000 mau ngojek sampai aja. Hah? Lu galak aja, kan dari tadi pegang uang, pengen. Bang, kita doain, mudah-mudahan yang masuk surga. Amin. Itu aja, Bang. Begitu aja. Begitu aja. Eh, dari antara Bang Nasrul buat dapetin Neng Umi minggir. Gua kagak nanti gua minggir. Minggir biar gua kata. Bilangin Bang Nasrul. Ya ilah. Ngomong dilempar-lempuan. Masuk kampung sini nggak sembarang masuk, Bang. Ikan betutuk mati ditusuk dalam kali kudu buang eh. Palang pintu belum nyidinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Gua lagi ngomong. Ya dilempar dulu. Lu ngoceh 2.000-an, gua sekali ngoceh gocap. Eh, tenang tuh, gerakan mulai kalau ganteng. Ayo lu berantem aja biar gua pungutin. Apaan, Bang, tadi? Udah ada syaratnya lu bilang. Bang, kalau ada Bang Nasrul bilang dalam kali kudu buangnya, ya pasti tuh deres airnya. Artinya? Kalau emang lu pengennya begitu maunya, coba sebutin apa syarat-syaratnya. Eh, anak kodok di atas batu dengan nelor tanggal 1. Kalau Bang Nasrul mau dipungut menantu, mesti bongkar kupingnya palak pintu. Wah, lo. Oh, lawan tuh. Udah, Bang, mari, Bang. Lo jangan pakai lama, cepet. Lo pengen, cepet. Lo pengen cepet gak? Lo ngadu kepintaran dulu sama gue. Gua kagak takut gua, ayo. Eh, lu gua tau lu bego, ganteng doang. Coba. Eh, lu nggak tahu ini berapa? Tahu gua. Berapa? Anak kecil juga tahu 100.000. Berapa? 100.000. Emang 100.000? Hah? Lu belum sekolah ya? 400.000. Dari mana 400.000 nya? 400.000. Dari mana? Gua pengen tahu lu. Itu 400.000. 400.000. 400.000, kan? Dari mana 400.000-nya? Lu udah ganteng, nggak sekolah, bego lagi. 400. Eh, aja. Gua pengen tahu 400.000, ini berapa? 100.000. Nih, 100.000. ini berapa? 100.000. Nih, 100.000. berapa? Eh, kurang tunjukin malam itu. Nah, bego gua apa lu sih? Lu yang bego, gua bilang ganteng dong lu bego. Nah, ayo. Apa syarat-syaratnya? Eh, anak kodok di atas batu dengan tanggal 1. Nih, kalau Bang Nasrul mau dipungut mantu mesti bongkar kupingnya palak pintu. Waduh, Bang, anak monyet nyariin kutu. Nangis. Nangis. Bang, Sabtu gua digamparin, gua digamparin. Kasbon 200, habis gua udah nyari. Udah, bener aja. Pantun-pantun nunjuk monyetnya jadi ke muka gua. Baru balik, anak monyet nyariin kutu. Oh, kenapa dia? Yang nongkrong di tanggal 1. Jangan cuma bongkar palang pintu, mesin giling bakal Bang Nasrul bakal diinjek jadi tahu. Wah, Lo bentar-bentar kasih cepet. Makan jawaban lu. Amat lu. Cepet begitu 200 keping mati lo. Lah, ayo. Apa lagi? Terakhir kali, Bang, gue bilangin, band saya cinta buat dipakai di hari Lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem, mending kita jalin tali persaudaraan. Dari tadi lo ngajak, Pak, damai saudaraan. Dan saya capek break-breakan mulu. Damai, damai itu udah, ya nggak, Bang? Damai aja. Iya. Bang, tak dulu. Belum. Gua cuma bisa bilang pesan nih, Bang. Apaan? Gua hanya mencari makan melata di waktu pagi. Lah terus? Budaya bangsa harus kita pertahankan, kalau bukan kita siapa lagi? Lah kudu. Begitu. Benar. Ya, Ayo, ayo. ngajak damai. Ngajak damai aja, Bang. Gak usah break-breakan dari tadi. Saya mau pindah kemari. Saya juga mau. Tenang aja, lagi dipikirin sama juragan lo. Mau nyawer. Pikiran sama juragan lo. Nyawer. Lu mau nyawer. Mau nyawer. Ayo. Ayo. Ada jadi gua. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun jempol? Terus. Ini hari gak usah banyak tanya, banyak cerita, kita buktiin siapa yang Bang Bejo. Gak usah basa-basi. Ya, basa-basi apa gue lo kayak begini baru. Ayo. Eh, ya Allah, tuh kayak komplek peraturan Bang. Lu kata gue ada komplek. Buka aja dulu, pegangan. Ayo. Angin. Coba gua benar. Ayo. Mana kursi? Oh. Lu tadi Bang Rasul enak lu. Kenapa gue kayak main monyet? Ganti lagunya. Lagu apaan lah? Ganti lagunya. Buang nan jauh di mata. Oh iya, Betawi Padang ternyata ganteng. Wah, betul. Yang kayak lu silangan sama monyet. Aja. Ayo. Coba gua benar. Halo, kenapa lu main tabu aja lu? Murat lu kumat. Ayo pengen tahu lu. Ayo. Roti buaya kembang kelapa dari Betawi buat arang-arangan. Ya, terus? Biar kata ilmu gua nggak seberapa, tapi di mari ucus lu pecahnya Buset, tahu berantakan. ucus gua. Wah. Ayo. Eh, rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Mending atuh Bang Nasrul lo bawa balik pulang daripada ntar malam gua kawinin sama banci. Wah. Kalau ngomong sembarangan. Males. Nonton lenong di sawangan. Iya. Lobang hidung biar saya yang pancingin. Nah. Lo dari tadi ngomong sembarangan. Ntar lobang hidung lu gua kencingin. Wah, elah, Bang. Lo kata kemana emang kuat. Buat lo biar banjir deh lu dia. Eh, gua golok tajam pagi di asas yang di Gerinda. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kejam, pulang-pulang bini lu jadi janda. Nah lo. Nah lo. Jadi janda nggak lo? Ya. Kasih tahu apaan, Bang? Bini lu jadi janda. Bini gua jadi janda. Iya. Tawarin gua goceng. Apa lu bilang? Bini gua jadi janda. Sini. Ya jangan ya. Eh, lu kalau ngomong, kalau. Tajam tajam. Lu ngomong apaan? Ya. Bini gua jadi janda. Bercanda. Hah? Bercanda, omong bohongan. Kan dibayar sama dia. Aduh lu. Apaan? Eh aja. Aduh kok, urusannya bukan begitu. Iya, apaan? Apaan? Lu bilang apa tadi? Bini gua jadi janda. Lu kan adik ipar gue. Bikin malu. Jangan ngomong-ngomong. Bini gua empok lu. Jangan begitu. Kan cuma ngomong-ngomongan ya. Gua buatin. Nih, Tajam. Bloon lu. makanya lu. Ayo. Kalau bini gua jadi janda, ponakan lu ntar mau sama dia. Lah. Wah, lah. Udah aja lah. Ayo. Ayo. Buka lu punya kembangan. Enak aja lo. Ayo, hei. Ya ilah. Gitu. Makanya 20.000. 20.000 aja. Woi, beresik, buset. Eh, kayaknya mana sih, Bang? Ada orang berantem, bukan dipisahin. Gitu, gua lagi gendangin. Berantem ya duit nyamber. Kayak ikan mujair. Apa tuh, Pak? Ya. Apaan tadi? Nyamber. Udah aja sama lu. Pelan-pelan, ngantuk gua. Gak urusan pelan-pelan nyari. 50.000 gua ngeliat. 50.000, makasih Mbak. Ayo ulang. Lah, alhamdulillah. Apaan kok lu? Banyak apaan kok? Kamu bodoh kok, tambah lari. Ayo. Jadi. Awas. Biar kata goceng mah cepet. Kaleng mulu sih. Weh, di mana-mana kalau sama ipar kudu ngalah kali. Eh, udah lu berantem aja biar gua pungutin. Paling enak lu. Biar kata goceng bang, gua mah cepet. Bang Abdul. Ya. Ya, lu urusan bukan urusan perempuan lagi nih. Ya. Rumah tangga gua sama dia nih. Nah, iya. Ayo. Ayo. Nih, pelan-pelan. Woi, kalau juragan yang lawan lu udah bayar. Oh, jujur Pak, udah brek-brekan juga goloknya diambil. Ini baru dia golok diambil. Ntar malam pacar lu ambil. Buset dah lu, pokoknya juga diambil, pacarnya juga diambil, bukan main. Gua bilangin sama gua lu. Ajem pelan-pelan tuh. Gue. Ayo. Awas! Wah, Ayo golok ambil. Bukan, bawa lu aja nih. Kalah. Eh, bapak lu, amat bapak lu. Bawa lu bukan lo. Anak orang nangis. Ayo. Ayo. potong aja lato-latonya. Diambil, diambil. Oh. Pulangin. Ya di mana-mana enggak kalah kami sama ipar, sama ipar. Eh, mana jago-jagonya lagi? Mana lagi? Oh, jadi abang jagonya. Ya, kenapa begini? Jadi abang jagonya. Apaan, Bang? Iya. Abang nyari jago, Bang. Ya. Ayo mundur, Bang. Terus Tapi kalau abang nyari ganteng, ayo maju, Bang. yang begini ganteng, muka lu dempang. Bangkrut kan kampung bumi. Iya. Tadi gua takut, sekarang berani. Terus Karena di sini ada calon mertua gue. mana gitu apa? Gua apaan lu? Kagak mau gua sama lu. Eh, anaknya satu lagi lelaki. Jadi. Itu. Eh, mane kulon mane wetan. Rumah panggung gerada ke papan. Gitu. Eh, kelakuan lu kayak setan, kambing beranak tiga lu punya perbuatan. Lawan, bang, lawan. On. Ayo. Bang, topi gue hitam banget, baru repot tadi hutan keramat. Oh begitu. Lo pukul saya katak pentak gua pun sama dia. Ayo ngajak, cet, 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 cet. Nah, mana lo? Ini sama gua. Ha? Hei, cet, hei, cet, hei. Kenapa lu ambilin? Nggak boleh. Nggak boleh gua ambil. Eh, kampret lu jangan so galak. Udah aku bayar mau lu. Udah habis. Pulang aku boncengin lu. Hei, cet, hei, cet. Lu kayak pencepean, cepet. Cepet, cepet banget lu. Ini gue kasihin. Main tuh bensin. Untuk bensin, yang punya motor siapa? Hah? Yang punya motor? Tua gue. Apa yang punya motor siapa? Tua gue. Ketua lu. Kan lu gue boncengin. Lu buat gue lah tuh. Jangan sampai kalah, jangan begitu Nasrul. Hei, hei, Awas ya gitu. Hei, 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 hei. Aku dikucing begini jatuh. Ampun. Gue pikir gimana lu? Eh, tunggu dong. Apa dari? Tenang. Eh lu ngomong mulut lu muncrat. Kagak, kekuatan gua. Kos-kosan lu. Coba makan gua. Gua belum makan. Sama. Bagaimana bang? Kayaknya semua syarat udah dikumpulin bang. Apa masih ada lagi bang syarat-syaratnya? Ada lagi bang. Apaan lagi bang? Bang, terakhir kali bapak pun bilangin bang, nyelawat kagak baju boleh mampir di pondok lagi. Gua kalau pengen ganti bang, aku cuma bisa berantem, gua pengen dengar bang Bang Nasrul bisa ngaji. Waduh jadi bang pengen denger bang Nasrul satu rombongan bisa ngaji. Gak bisa kan bang? Tenang aja bang yang namanya roro-rotan, yang namanya main pukul sama ngaji udah pasti bisa ini bang. Oh, dia jago bang. Oh dia jago paling enak ini keh. Apa lagi kalau dicobain? Artinya? Jangan kata cuma lagu sike. Ngaji semalam suntuk bakal bang Nasrul jabane. Kayak gua jabanin bang. Asal bang tahu nih bang Nasrul di kampungnya. Wow, dia minggu dalam masjid. Dia ngaji. Minggu dalam masjid. Dia ngaji. Ngaji keran. Gua kata dia ngaji. Mancing merbot juga. Tenang aja bang. Bagus dong bilang. Saya tarikin. Coba bang. Allahumma salli Allahumma salli sallim wa jid wa atim wa an'im wa tafaddal wa barik بجلالك وكمالك على دين عبادك وأشرف عبادك وأسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرم والترجمان بلسان الكلام ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وجد وسرف يا رب وجد وسرف يا رب وجد وسرف. وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر والقدر الكريم ساداتنا وأئمتنا ومولينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، عن بقية صحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Gimana, Bang? Soal tadi, soal dunia ini udah sama-sama kita lihat, soal akhiratnya udah sama-sama kita lihat. Apa lagi, Bang, syaratnya, Bang? Apa nih, Bang, asal orang udah boleh masuk, Bang? Rasa-rasanya cukup, Bang, saya cuma bisa bilang, Bang, mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu tahun ketikin. Ya mangga bukan sembarang mangga, Bang. Pengantin yang Bang Nasrul, Bang, yang dari tadi ditunggu-tungguin, Bang. Alhamdulillah kalau begitu, Bang, saya cuma bisa satu pesan, Bang. Orang tua umpamanya keramat, kalau mau jangan nyamperin hati. Hati, Bang. Saya akan beserta rombongan Bang Nasrul dengan segala hormat, mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Akhirul kalam saya ucapin, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.